сол затты бір қадам алдыға жүресіз деп түсінікті ғой. Егер де кім сол затты бұрын или болашақта істейді, бір шаг алдыға жүресіз. Маэстро атқа қош кішкене. Ал ендеше дайын болсаңыздар, бірінші сұрақ. Ең бірінші көз салған кім? Түф, бәрекелді. Қошемет бар ма? Көз салғаннан кейін сөз салған кім? Әне? Сөз салғаннан кейін үйленейік деп ұсыныс жасаған кім? Бәрін құртып жүрген ерлан екен. Бала туатын кім? Ерлан. Сол баланы бағатын кім? Баланы кім бағады? Машина? Ерлан сені балам тұрады. Банкерсін ұстыратын кім? Әл банкерсін кім ұстырады дейді өмір? Машина? Қадасы дейсің кім? Тамақ пісіретін кім? Сол тамақты жалмаң-жалмаң етіп жейтін кім? Міне, еркек. Мусор шығаратын кім? Міне, осы жерде уверенно жүрді ғой енді. Таңғы беске дейін қандыратын кім? Әй, артыңа қара! Негізді ғой ма ерлан? Бәрекелді, тамаша. Қол соғып қояйын. Бұрыламыз, поворачиваем.